tu veux prendre la roue arrière et ta gauche. Bah ouais, ouais, il y a un truc, il fait ça en plus, c'est dans lui. J'avais ça sur la moto, voilà, c'est sympa. L'amortisseur qui était mort. Ah bah c'est fini. Hein. Là, c'est la boue. Oui, elle est la machine. Elle est pourrie sur place, c'est du flat. Ouais, c'est ça, c'est ça.
Thank